Njengokwenyanga ke kaFebruary iphawula i-Reproductive Health Month, intatheli yethu Papa Machangana Dube ncokola noLerato Mokoena kunye noSivuyile Nomnqanga okanye Nomnganga balapha ke eRhawutini ngamava wabo ukusebenzisa indlela yonyango yamaxesha sikuwo ukuba nabantwana. Bathi ke le ndlela eya ku-Bundle of Joy ayilulanga kwaphela kwaye ke iyatyabula impokotho. Ukuzalwa komntwana kuzisa uchulumanco kwintsapho, kodwa ngeshwa kwamanye amakhaya liphupha elimfiliba ukuvisa iqhazolo okanye isikhalo sosana. Kaloku kwintsapho ezisokola ukufumana abantwana, eli lidabi elingenasiphelo nelizisa isimo sokungabi naxolo nozinzo kwamanye amaxa. Jambuza lo mfasi. Thathe ingaba uthando lwam olulona alikho enough na Nkosi yam ubana ude. Ebuza lo mbuzo nje uSivuyile Nomnganga yena nowakwakhe bebejamelene nomcelimngeni wokungakwazi ukuba nabantwana. Bancama bangena kwinkqubo ye-in vitro fertilization, indlela yonyango yalamaxesha sikuwo yokunceda abo bazama ukuba nabantwana. Kwesi sibini ibingamagingxigingxi odwa ukuza kutsho ngoku. The time you even sabheke eKapa. The process is costly, number one. Very costly. Zikhona cheap ke beke sazihamba saya kuzo. Laa nto is traumatic. Ikwenza uzeye njengendoda. But uthando lwakho for umntu wakho, for umfazi wakho would make you to say, let's do it again. Bantata ke nam, sithi nguye qha uya etheatre, nam ndaya etheatre. Ndalalisa fonini, ndanqenqa, ndezafa. Kwela verse lithi wafana lemvana phambi kwabaxheli bayo. Ndaba lo mvana ke ndalalisa ke ngoku. Uphando luveza ukuba umntu omnye kwabathandathu banengxaki yokungazali. In 2012 I had what we call ovarian cysts, and I did an operation to remove the cysts. So during the operation you remove my cyst, they noticed that my tubes were scarred. So being scarred meaning my tubes are damaged a bit and it might be an issue for me to fall pregnant. But in 2018 I met my husband and we got married 2019. We started trying for a baby, it did not happen. When the doctor checked test on what the previous doctors, especially the laparoscope one where I was checking my tubes, your tubes are not so healthy. So kungenzeka ukuthi uzodinga IVF. So in the meantime, while you're on medication for 6 months, save for your IVF. Ingaba ndonga kanjani na ndine medical aid? Ngumbuzo owathi qatha kokaMokoena. So most of the money was literally out of our pockets. The deposit that was requested at the time bekuyi 70,000. When you calculate ama top up owayenzayo, it would have amounted to 150,000 imali sispendile. Nalo iziko labucala elisekwe ngenjongo yokunceda abantu abanengxaki yokusokola ukufumana abantwana, iBioArt Clinic liyangqina ukuba olunyango luyayityabula impokotho. Seso sizathu ke esidala ukuba iziko elilawula i-medical schemes kweli, i-Council for Medical Schemes, i-CMS ngamafutshane, lizifumane lixoxa amadabi angapheliyo naphathelene nentlawulo yolunyango. Imeko nengxaki nezinye i-situations around i-infertility, i-medical aid schemes ziyazibhatalela under what we call PMB conditions. I-infertility yona ngokwayo as a diagnosis ayiyiyo i-PMB condition, kodwa around imeko ze-infertility zikhona ezifolisha under PMB. Ndiza kunika umzekelo. Ndithi phakathi kwezinto ezikhoza i-infertility zikhona ezizi-PMBs
and zona zifanelwe zibhatalelwe ngokupheleleyo. Ezinye izinto nezinye i-treatment nezinto ezinje ngamaqanda la afriziweyo, ngoku ufuna ukuba ube nabantwana kula maqanda afriziweyo, ngaphandle kokuba ndizawuba ngathi andinavelwano okanye ndibe ngathi andi-understandi, zifolisha amaxesha amanintsi phantsi kwezaa nto sithi xa sizawuzibiza ngesiNgesi sithi zi-nice to have, nice to do, good to do for certain situations, azifoli ke ngoku ku-minimum. Lifestyle has an impact. We know the foods that we eat, we know the radiation exposure, and there's more and more radiation exposure nowadays, cell phones, computers, laptops, satellite towers everywhere, 5G, male infertility we're also seeing being on a rise. There's more cases of male infertility nowadays. Ukanti abe-BioArt Clinic bathi masiyijonge nendlela le esiphila ngayo hleze ingasisizathu esidala le meko yokusokola ukufumana abantwana. January, we did a embryo transfer. It failed. It did not stick. And February, when I did the test, it was negative. In March, I did the transfer, and then in April, I did the test, it was positive. A year and 3 months later, I have a baby now, a 1-year-old, 1 year, 3 months baby. Once you fall pregnant, the journey ends. The only thing esengibhatalela manje is the storage yamaqanda. Kweso sithokotoko sobumnyama kwade kwavela ukukhanya kuLerato nowalizwa ngomntwana namteketisa ngelithi nguma-1000 ngenxa yezikhuntyu zemali abazichithayo kwiinzame zokuba nomntwana. Nalo usapho lakwaNomganga lade lalizwa ngamawele. Ndiyakwazi ukuthi SJ elathi saqala ukuthi undalakaki mina ngilapha nje ndalala umdolo. Ngaphaya kweenkcukacha manani ngamabali okwenene, osizi, ithemba, ukomelela kwanezigqibo ezinzima. Kwiimeko zoluhlobo ulwazi lungundoqo. Kwiindaba ze-SABC Lihaye ndinguPhaphama Tshangana Dube. And let me tell you, the times it failed.